A ta mignonette penons et tro arbed, laouen brazon mat kavout ar c'hanor dindan an avel foll, evit on zroyad ziveza e bro rouzik, penons mon contelo. Distinguet ur blijadur bez a gagnor evel bep zulvintin. Krogedevou an abaden izio var mechou lotei etre Castellin a goezek. A girio telo e loskin ar c'hanout kregi gant an abaden, ur vech ne ket alchmad. Pe bez enor, a gant plijadur erin, bez evin me gant ar c'hander kan a diskan Alain Leclerc. E Castellin emañ skol an archerien tivou geret, met gant ur poliser var eleve evin me, evit komz divarben ar vicher en eus gret, a divarben a loarie. Mais neus tamm liam ebet A goulena. liam ebet nan, met en ur gevredigez emañ a gustum chiko rendu da zeledouti. Hag e fin an abaden e vo sellet assemblez ouz ur film divarben a Loire justamant. Allez, poent braz e kregi ganti, setu bali breiz. Ah, setu krogvou an abaden assemblez gant Alain Leclerc. Penons mon kont Alain. Matre. Madame Traou c'hoira? Ja, c'hoar mat, ja. Bon, lardin ta tezo pot bro fisel. Ja, Hag emo maman e kreiz bro rouzik. bah ja, lotei. Ah, petaz o c'hoarvet. Bah, pedu on meus labourd ba Brest. Ya. Et non, moi, Rouen, kaout au place tranquille de chom. Mais là, setu. hag an em gavet oudamant, mais e lotei emam, mais e bour koz lotei. Ah, ja, pedu a oa a bourkoz amañ. Ya. A chanchet debe Ya, diblaset ar vour. diblaset a bourg, ja. Hag e blam da betra d'an en tour, Bah, neket. blom de marat, ja, on entou an oa deut beta Castellin a Ja. Briec. À un moment, bah, a Hanno, le service est titin. Ya. Et Ok, bah Billy non, Maradour esken, quoi. bah non. Bon, hag o larom, juste o chom e kichen an ilis, An iliskos, zantei, zantei. Tu zo dit mont da bedi bemde. ja, diouve, charan. An mintin, hag a rogmant de gous. Ya. Hag laret peus oaz bet o labourat ba Brest, Ja, evel e jinour. ja, bah, Thalès. Ya. E peus betro da ve agi kalzik Ja, dal labour. ja. On bet vechantan, on bet bar Brésil. Ya. Non, bah, van Irak, on bet. Ok. A rock à Brésil, Ya. bah, Bagdad. Non, bah, Berlin. Ya. Ja. War l'air, on bet Tanvik Peller, on bet en Turquie, l'air on chomet de Pempla. Bravo. Ha peus bet c'hant distreiñ da vreiz, non. Ja, bah ja, on vech benagat, ja. Ya. Hag tezo var da leve, vraiment. Ja, boue Perlasso. Ya. Ouais. Hag laret on eus bremaik oa deus brofisel, deus me kareiz. Ja, Ha peus betro kalzik devon enregistre a regos. ja, bet on bet en rola à Regos, ja, pas de... Oh, ispen, ouais. Tri peper blas. Perak peus bet c'hant en rola a regos, mais. Bah, da rentan oa evit teski kanowenou. Ya. Pedur ma krogot de gano, mais ne ouid an tiet na tonioù na kanowenou. Ne bet re Alain Stivel, on tamm. Ya. Mais oa tiamense a danstro gantan, ne bet me oa ket kalz. Ha mi oa ran kano an danstro, quoi. Ya. Da la rede ou peus enregistrer ken tortu de brofisel ne meken. Ya, tamm ba bro vanch on bet, Ya. ba bro pourlet on bet. Ha nou kebe ba bro rouzik. Non tiet. Si tu allais vraiment mon d'ave agi, mais pas ken pel a te. Ah bon, Chomet de vos babro rouzik et sant segal. bad. Hag evo displegedion peta ur gaek, setu bouestan diel. E sansegel da skouer ez eus ur gaek. Et ar gweledra marteze eo goulen dioustu gant Charlie Nedeleg, petra eo ur gaek. Hag gaek, dat is hier de rol was. Per Bemplesso heb ik commencé de lakken maïsbaro. Ja. Hag de silo, de kunt het moeten Ja. persoonlijk. Ja. Hag we leska zo de ziebe die gaan naar Bern mossen en ze heb vier kalles labo. Ja, wie je kan zes Kalles is dat ja. Ja. C'est wie ik gaat tu Gwechal wie bien tu d'armées. Ja. Wie is maar het ook waar zo.
hag ouais, changet hag real bain o gradia. Aber kala simpler leska zo man de zibi han la Bern hag para mars alles so dans la cadal. Perag eo bravoch ar vuez der vraiment un tron viou qui ag zo laboret bar zo gaik. Perag eo bravoch. Pug meus ket saout de ho, hag ne bet ar laber zo d'ober, quoi. Ja, hag an deves konje gochal. Ie, de zul. Da zul. Meus ket saout hag ar mor veken geo pret bemme. Ja, ça doit mieux hamza do bavat tropical en azives. Ja, ur. Ja. Na ze ar kontent na vez bar gaik. Oblige wart, eve kontan. Peg mon bart. Ja. If keret te zo labor an amma bartido ar bre pegeit zo. Ve tot egen la soja. Egen laso. Après ma dos eg gol ar bez a barza gaik vid na wa gochal. Minha brijada avec quoi. Vi blijader. Ouais. Ja, petra rez am barza gaik. Des chauffeurs tata. Ja. Conduit tata. Hag e kaves an braz e golor. Yeah. Ja. Pas de tranquille. Da la vareo da be pini de dro da vez di labor ur vejadi. Ja, sanset hag memmes ma per hondegen meister var kanskje pesa poche bremme var poche gochal. Ja, a kemer pes de vacances de sei versi Ja, déjà. vi avez skent tabla ma. Évidemment skinta. Ja. Après hout bidna ze versi. Ben Alsace. En Alsace. Ah, c'est une vraiment barzadi, Alain. Ja, benti, ja. Brautré, hein. Bah, merci, Bras. Vous l'êtes peu de béage en temps, en arrêberie. Ja, bah, Ja. ja, bah, Bern trouw dus een Turkie zo destroyed ganim, quoi. Bah, ja, mat peus gret. Mais ja. L'arrêt peus dion da meig was bet d'enregistrer à Regos. Ja, Bah, brofisel, mais da Ja. bewa dout krog da ganda. wardro pems e glam skroget. Ja. A pelta nous roet rand dit quand. Bah, zellet, enfin, mi oa bet da vech tout le monde, il y a encore un temps, Ja. du alet da Regos, Kano, du dansel gâté, c'est oa spontus, quoi. Ja. Terrible. A peus bec'hant, Oh, bah, deski, klesk orga, evel se, quoi. Ja, hag gant piou peus desket kan ane. Bah, gant piou, kan en meus a rok teski kan, un peu san. Ja. Pe du an bet an rolle de amezeien, Ja. de zeski nebet kano eno. Mais moi que desket kano, pe du an red e deski mem stra. An un, bon, oa ket kem se, bon, oa diez din kano, an un, on bet fel Emmanuel Kerjan. Ja. Bah, Bruden mad, hein, Bah, ja. brofisel. Ja, gantan meus desket tonioù, meus desket pojou kano eno, Ja. a meus desket kano me peson. Hag Bastien Guernier. A war l'air on bet meus kandet gant Bastien Duerne, Ja. a bet velnan gwalalis, a komzo gantan, Ah, c'est tu lancé dans le trao, quoi. Ja, Hag Martésier, fais-tu dit qu'on a wen diom, là. bah ja, ton an vet mat, mais kandet gant Emmanuel, Ja. a vizegret ton bras gantan, pe du ton bras Manu, pe du an ton se bijad dan. Manu Kerjan, quoi. Ja, Manu Kerjan, ja. Kerjan me dat. Kerjan. Kerjan, ja. La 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 deno. Tra la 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 leo la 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 lelo. Tra la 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 leo tra la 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 lenik tra la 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 deno. La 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 deno la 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 deno la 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 ti tra la la leno la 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 leno tra tra la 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 leni tra la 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 leno. Bravo. Ton ficelle, hein. Ja, 10 menu un temps, quoi. Ja. Hag daoust hag Manu Kerjan, Bastien Guernier, a oa laouen de vel étudiant, moi. Ah, ja. Ja. Ah oui, dermat un bet content de zeski da Rio. Ja. Ah ja. Hag var l'air peus qu'on est gant tudal, ben fin, hein. Bah ja, gant da hantam eus kroget gant mignon din oa Baraon, Ja. Jean-Luc Quat, ze peget 200. Oa l'air kroget de la bourde ba Brest, an un oa Mahan, a klet klasken meus o romper, a meus kavet Denis Prigent. Denis Prigent, man. Da hous e vezet Denis, a oa l'air, chanchet neus. Ouais. Denis Hanno, Prigent. Denis Prigent. Hag pat pel peus qu'on est gantan. O tri peper bla. Hag var peus A qu'on oa est l'air meus gant... kanet gant Jean-Claude Talek. Ja.
de Chris Bryce, hein, Ja, de Santerne. de Zantern. Dan meus dihannet vel pe on bet partiet d'un bro Turki. War l'air pem distrot e gandant gant Armel en Niger. Armel en Niger. Ja. Si tu allais un BAG de peus à drugare de labour, mais peus BAG lié gant a Ja, ba bro gembre on bet, ba Ja. bro Iwerzon, de gando. Ja, anon war l'air on bet de USA, Ya. d'Amérique. Pez mel raktre, c'est un Ja, Bryce America. ja. Ba te an duech on bet, Ya. ja. Ba New York diwech, a gant Breiz Amerika, on bet de non gret de dro, me Ya, peus. ya. Hag eno peus kanet gant tu de Zavro, juste de Amerika. Ya. Son aérienne de Zavro. Ja, les Garifunas, Ya. tu te ba ton deus an Afrika, Ja. na ton tout, a gochom ba New York, ba South Amérique. Amerika arzu, quoi. Amérique arzu, vraiment. Hag tu de Amerika zo gweus da zan sal ficelle. Non. Non. Pas vite poigne, quoi. Pas du point, non, on aurait des Ya. comme ça, non. Si tu merci Brasil, Alain, obligadur ta au cause à l'Assemblée, Ba ya, matreg. à Dristol, Cléo da Randou de Corna. Ya. Ah, vraiment, voit kavel Goulvena, ba Gwezek. Salut dit Dominique, penaos ma kont. Matrei, Monara, trigare da zegemerac'han au moment e gwezek. Tezo pod ar vro. mezo pod ar vro, Ya. genenik deus gwezek, Ya. hag tim a form ile, ama. Un ti gant un istor pinvidik sur a war? Ya, kalstraus de l'air va antise, man a oa rog, hag prenet gout an dispar gam zut koz, gam hendadou, et triver country a tregen. Hag on chom e barz, enfin, me form zo chom e barz, ba ou a blase, quoi. Ya, pegur ten nou ket chomet amañ a aet da non. vue, bedout betek Paris. Ya. Peta oaz bet ober eno. Goude ma vichar labourer doua, on be hoba polisa. Policer e Paris. Ya. Matre. Policer penons, ne he? Polisa war droad da gant a tout, Ya. go da skoul, hag meus tremet meus reid ba Paris, ba arrondissement taille arrondissement, hag goude on be ba Banleo, meus Ya. labouret ba Banleo, Ur kichem vicher Paris. ez e oa? Ya, enfin, donc villar de oa stert vi lo deus an traoù e oa stert evel just, dans kalz fulster va, kalz traoù meus gwelet, mais vicher, enfin, ez, yaou, donc villar da va stert. Mat. En aergach e tre om va stroladou va matrei, quoi. Ya. Ad ur poent bennak peus berroan chanch. Ya. Peta zo c'hoar vet. Gwalz ar vout an eus gredin chanch hag on aet va arguir. Meus bec'hoant devant va arguir chanch disavel treid deus pez mo gre ar vok. Hag meus labouren tamit muhan vi va arguir. Distroet d'ar skol, ne? Donc ya distruet dans da skol, mais pas du stu. O vech deux d'an distruet en main. Hag meus tremel an ar noden, vi be officier police a lezarn, officier de police judiciaire. A petra dal vandrai, petra e ar vicher ze? Eh ben, ba vicharze zo ive pezvelard agent de police judiciaire. Agent de police judiciaire zo au policeur, même ce policeur var droit, zo agent de police judiciaire. Mais neus ket droit do ba tout an traoù va arguir gis neus droit an officier de police judiciaire. Ah ya. C'est tu drage un chkals dans un officier neus droit do ba l'arrêt égal avec perquisition, garde à vue, Ah, ya, tout en dut va eves var en dut hag tundra se rank avec red gant un officier neus ket droit modal. Tremet peus kalzamzer e lez varn, ne he? Bah, da la rede meus labour vi a lezarn. Vid a lezarn. Ya, va bureau hag un seller e oan, Ya. nemken, hag Pesor doare historiou ave peus betro da vele da neus merket ar c'hanout. ben, kalz traoù va, enfin, a rezo neus merket in traoù va vousset. Ah ya. Ya, a fulster va vousset, ma wezet gwalet,
IV. Ja. Dan be an digaris justement de labour va andrase. Bon, heureusement ne va trao farsus IV, vechou. Ah ja? Van Petra Ja, da squeer? ba, an dut vechou oa, bon, ga boessen. Ah. Petam gant an drom. Wan Ja. ket tout mechen ne, Ah, hag ja, zut. wan, bon, drava vechou va farsus, quoi. Ja, pe gant e kedez moar vad lakad ar vicher a goste pa ad kaver e vu e pemde. Ba non, justement, hag ad vi ba andrase. Mais j'en dis, hein, rien qu'à mad, bah vu famille, Ja. vi be mad, bah vu vi labour Ja, kad ur vu e kempoez. Bah ya. Ja, ja. Ya. A ro ken dec'hel gant ar goz, Dominique, e momon da zele deus un diel a terse de oabet yann va des ur lagadek dou e de bardono en abaden chaden ar vrou. Tammig et ispleg an ahe barz unan deus an danevelou degloaz policer e Paris. Et non, et meus bet tro da geja gant tud a noa ket estranjourien estren lo da hoto. Hag non meus gwelet oan pegen prizet oa Breiz ganto. Hag an dutse an aveze perliesa gwella an nistor hag sevenadur Breiz egen marien va ulen hag meus bet en tammig mez. Hag meus nem lakiet da en tammig da zoulad en tammig a pez a huien war Breiz. Hag e war hui de vrobagan hag e war vicher an veket gwelet ali ez meus ka vrezon e gaien, hein? Non, c'est juste un vicher polisserien eus ket mez bon, un vicher eo evel er al a kaout an ker nezo. Ah, setu tamatam war deud da skriva e brazon hag a c'hoari. Neus e bet e oa yann va des ur lagadek Archer e Paris hag e lavar eo ur vicher vel a real. Daoust hag ou da du gantan? Pastrei. Non, pas ket veze. La variante en pastrei. Non, da mare boaz penans yann va zeo, ba Paris sur war va ket da memes tra, dan blavechou hantakant sur a war e oa. Hag chachen un traoù a trodro da kerioù, drestol ba kerio bras, Ispicial e memes tra. vicher ispicial e, ya. Da histor gant Breiz hag ar brezhoneg a zo memezini hag e idean? Desket peus... Tammig da memes dam meus klevet da brezhoneg me pa oan yaoung hag on be penans meus naet ba brezhoneg, meus ut oa ken brezhoneg ganto hag meus ut koz ive, setu meus klevet da brezhoneg pa oan yaoung. Hag meus ut koz a komz e brezhoneg din bevech. Ya. Me da la rede goze pa oan en e Paris meus los ket, enfin non ket va ar brezhoneg tamm ebet. Non. An e ket va Paris kaout komz brezhoneg petam rankamont penans tavernioù pe... Ya, me pa vez ar pel eus ar vro e ahe e Ya, tom... chomare me meus tra. tom Ya, an tra. chomare bam halon hag bam fen a yez, quoi. Setu. Ya. Var da leve emaout a baoe daouil seitek, distro e da vreiz dustu? Tammig a raok. Un tammig a raok? Ah ya. Ya, distruet tammig a raok, ya. A gerio ne gavez ket dir da amzer, moar vad, pe emaout en ur gevredigez an vet loargan, Ya. petra e ar gevredigez se. Loargan zo gevredigez a ra war dro Asteredoniz. Ar mez obe ato sachet var andrase, Ya. pa oan yaoung, daouzek gloa e oan vila verion, bo meus krege ban trao. Ya. Hag noz ket blant petra an deud eve sachet vandra revat, kalz trao sur war, me oa yaoung be oa e Apollo 1 ek var loar, meus gwelet film trao a be film et vandra, meus gwel ne, meus gwel Armstrong vale var loar, setu, bon. Setu, paket dans la Loire. Ya. Kal stud a zo des sachet dans la Loire? Damsanj, ya. Ya. Tut a zo des sachet lod via Liors. Ya. Bon, mais là, donc est très... Non, des sachets de vitse? Non, tant me bet. A lodal vi, bon, penans l'andra, lod a grek traoù hag kredenou, quoi. Ya, pegar ar gevredigez a jekourantud da zelle deus a Loire, a jekourantud da gompren, penons e... Ya, justement, grede, justement, vi on doare technical, on doare penons physique, ive, pas
pas vi an traoual, pas vi a kredennoù, tamm ebet, Non, quoi. non, Tamm ebet, non, quoi. non. Mais vi teski traoù var Loire, penaos ebe krouet da Loire, penaos a dre a Loire, tro-dro d'an douar, a tout... Chomar a kalz traoù da zijoloi, c'hoaz? Damsanj, ya. Ya. Ya, ne ket echu c'hoaz. A chinois neus kaset, neus ket pel o robot va tu kuzet deus a Loire. Ya. Mag no klasket traoù vi houd, penaos a skiantoren, zo klask penaos ebe krouet sistem eol a koskoriet an eol. Ya. Hag war Loire, ma tu kuzet deus a Loire zo danvezioù, n'en ket bet c'hoaz ar nodet, vi houd maten deus an douar, pe maten deus l'erral deus koskoriet an eol. Vous avez euliar ez andraze a dost. Ah ya. Ah ya. Tre. Et va tri garibraz dit Dominique ken ar vechal emichans. Gant tu Hag jar emañ Loire. bremañ o vont da vele film divar ben a Loire, justement, film e oaz bet e mestudal gant Anne Gouerou, evit kompren gwelloc'h a levezon ideus var ur buezioù pemde. Grâce au hymne vid ar stage, hein. C'est-tu. Moi, vo moen ziskouez an dut, penaos... Penaos e a Loire... Tro-dro d'an douar, quoi. Ya, ya. Bon, rien so On gren, en vogret, déjà. Ya. Bon, da genta. Ma ket an se, Ive? Ya. Ma tre vo moen da zesket da reioù, penaos a Loire, e Loirel a vrasan deus koskoriet an eol, a henvel i Planeden. planeden, Ya, quoi. ya. Dam Titan, ben, zo bi en trei, me i bladen zo braz, o ramzel, quoi. Ja, ja. Salut d'or Dominique, mission surprise de vente dans Loire, Bram. Degen ta me peson pétare à Loire. A Loire zo, o Loirel, o satellite deus an douar, braz e a Loire, an douar zo pev ar gwech brasor. Hag ben mom va hor à Loire, e vek in guel même eus fa zato de Loire. Ya. Na zo drôle. Ya, a dam betra. Bah nous ok, ron. Dam a Loire ra rel tro d'an douar. A hel tro zo an vet o Loriat. A Loriat se vegred e Now Davis var ugen. Hag met tro ra a Loire vari unan pat Now Davis var ugen. Ga mem zamzer, setu ve gwell ken a mem eus fas deus a Loire nemet ken. Yeah. Ya. Jonge peus matre pet no jonge d'un dut ben vaid an amerikant va hor Loire. Bah, spontus, quoi. Mais me change me tacos, sams ganom ba gir, hag me change me kle neon, l'ar me arrez o saut. A rog a gefridi Apollo, hein. Yeah. Arrez o saut, moar se yafem ba alwa. Moar se me arrez o tut saut. Hag dispignen arn vindra po traz o terp. Bon, parce que change arrez se va ton deus a Breizel, hein. Tos va a Breizel hos deus au songe, quoi, hein, Yeah. au songe. Hag en igant a tout, no kaset tut va ar Loire, hein, no valet va ar Loire, va bet Apollo anek. Da marese, on ken o mous, hein, naouvla, hag mis gwere justement nantekan nao a triugen, me va da marese, ou pez velar egal e koloni, hein, lok tu di. On du gour va tro dom, no lardom, deus nozvez, a re neus ran de vel Apollo, no ken laret, a vin bet divunet, pad vi mont de velet, quoi.
Neil Armstrong is climbing down. You can see them on the left-hand side of your screen. These are the first steps, of course, that Neil will make, gets on the surface. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Sais-tu vanné de Velindra? Ah, mais va bé, soizit, quoi. Mais va bé, spontus, quoi, va de Velindra, quoi. Ken mo van deux d'agir, mo lardra de me zut, petra bosret pas da colonie, quoi. Pas skalsdra, mais golden meus Apollo, quoi. A dra va chom et ganin, pas de azo chom et droas. Dra zo chom staget ba me fen, hag yek ekuit, trok me yed ban tout gandra, quoi. Ruva, ez obe dastumet var loar kalz mein. Me spen perhan kilo mein zo deux var ndro var an douar deus a loar. Dek dregant deus a mein se, zo be analyse. Hag ez obe kaet varne dan vezioù justam ton deus an douar. Avec zo goulennoù diverben ya kroidigez a Loire, bremañ a martezeaden guiravel eo an douar a oa yaouank tre, zo be stokaden braz e tre an douar kanta, hag c'horfegor a zo bet an vet teia, hag a oa ement vardro inimeurs, gant ar stokaden se danvez an diou c'horfegor se stringet, varler eo an diou c'halan ouan a zo en em mesket, pegur eo an pounereur eget trawal, hag an danvezioù al zo kouel en dro var an douar neve, hag un tamm deus an danve ne ket kouet neus gret en dro a ben ar fin, en em fetisat amzer hag amzer, a setu ebe kroet a Loire. Sanset bremañ bezo ur martezeaden a lar e teufe an dour deus an douar, deus ar stokaden setu e oam kalz dour var steia, setu an daou assemblez neus gret e vefe dour var an douar. An dour zo a bouez vel just evit krouidigez ar vuez, setu perag gouzout deus peler etu an dour eo dra pouezus tri. Pen kent an tre deus krouidigez a Loire, eo a Loire toz tre deus an douar eo a mareoù krei tre, neus laket an douar da doma, da jom tom a war evit ma vefe buez ma treze. Gant ar geltet en deiziat er koz, ar misvez a vefe kroget gantan, d'ar fervet de eus al Loire. Hag an devez a va krog gantan, da huzeol. E veler e krog an tout an trao gant an d'imbaligen. Setu ben va just war al Loire o sevel. Da la varedeo al Loire eo e penkent a tout. Piguir eo a zigor dorio an amzer. An ket drôle la vie gret de un douez deus a Loire gochal. Piguir e oa galot ganti mem stra. E goezelek vie anvet a Loire mem stra giz ur gazek ben. A gerze leir a zo tos deus ar gaorezonek Loire. Da la varede, a Loire a vefe ur gazek. Ar gazek ben hag an douez ar strujustet, drestol en droveni, a zo digeri dor ar beurbadelez peguir, e meur hortos ur c'hel c'hal hag pa vegred an droveni, e kemer etou c'hoan da veva e pad c'hwervla da viana. Dam jonj a Loire a zo gizorvan.
ben ar film, gizorvam. Ma ve laket a loar e penkenta an amzer, e ve laket ar vaouez e penkenta ar vue. A liamze tre ar maouezet hag al loar a zo anat dre ma ve, e ve tost devizioù ar vaouez deus kalch al loar. Al loar, mont ara var gresk, var zigresk, da la varedeo e finf. E vel a c'houlzou amzer, hag dre forz gwelet al loar din d'an ur stum e ouezer e peseur mare e mom. Pez an eol ne raket, chomara ato rond, ato memzini, quoi. Et al loar a zo en drabenag, a zo veva, quoi. Setu dam jonge, e o anat e heller konta an amzer pe klas divinou d'an amzer, deus stumou al loar. Om benvek. Pouna eo. Pouna eo. Mai ton. Mai ya. Tri zomañ, an zomañ. Setu. Me meus tri a daou. Gwelerez nei? Figru. Setu lagner var a loar. Var a loar. Var a loar. Mon a rez rebuan? Non? Non? Lak ar pik ba c'heiz. Ar c'heiz deus a... Ja. Gavet peus, ba. Matrei. Non re. Allez. Désiré et en nous. Voilà. De Andrew. Allez. Ja, met not ket mi var non. Ket. C'est du davet klas. Mais sa phase ne, Arthur. Ba neuze se zo... Penons ve goet vi gout pe sa phase, mais... Ba dija ar stum. Un dra ez da hout. Du am zo moin d'ober o P ma peus rond ga peus ken lag o waren lag ra o P vi premier quartier. Mais neuze petra enfin mémotechnique évite dernier. Ben D. A harter zo a mosse. Peus ken lag o waren a mosse. Ar dra ra o D. O D bien, hein, ne ket o D vras. Ah. Maison an douar. Maison a loar. C'est ma neol ba o keny. Ja. C'est un evel en nitra. A loar neve. A loar neve. An dro va mehan. Ober ar ar tro. Ar tro vi a loar. Vraiment, les Loire à Nanterre-Loire à Gresque. C'est-tu ar avelon ken un tom deus a loar. Nantes a deus a tomit deus a loar. C'est-tu un droal? Un droal, mais ar dro, c'est-tu. Après au ar dro? Voilà. Maison en main et c'est-tu à Loire-Gan. Ya, c'est-tu mevelo à Loire-Spland, Loire-Gan, hag ma neol, justement, face da Loire. Il y a un os évident. Et ar noz evident dut va an douar. C'est-tu Anterre-Loire en digresque? Ya, c'est-tu velon penons Nantes a deus a Loire, ma peus rand. C'est-tu ma mitten, ma de tourne quoi, va an douar. Hag o har troal. Hag an Loire nevez an dro. Ma labour jardin a zo aouzet hervez desiater a Loire e vez di babet pe sur labour vo gret. Eo e mat vid an delioù, a ben a roi e mat vid ar frouez. A ben a roi vo adet fa o bras ganin,
hag ue pis bin. Pa oan o gonit legumaj, dija, moi merket, oa gwelloc'h vit kaout legumaj brao a saourus, quoi. C'est zo skiant prenet, hein. Daoue, Ada, pavez a Loire, var e zisken. Ada, en oignon, chalotez, même pen ou salade, lettuce a tout pep sort, hein. C'est zo reolen drevras, hein. Hag, motse, eve gretou d'an traoù, on m'avait hen, quoi. C'est à blij din iwe, puis hag des chinches, motse eve gret maz evez, bemde. Vechou, disons, Jean, me rend d'Auberbuan, mais bon. Vechou, yamad me sera, hein. C'est zo une reolen, c'est drevras et au gueuleur, mais vechou, kestrik, quoi. Ouais, à la passette, faziet moi, var deveiz en at, moi kesselet piz ou en désiater, hag a tout d'arpour, a zo et var nuel, hag de davez a kalet, setu fin miseos oa daoudin tro a tout a la 4 bars corneres, pe autrement ne fait mui de zouto, quoi. Enfin, avait fait qu'étude à zebrineo, quoi. Mais gavdine au skiantel, mais ne kebe studiet da pis. C'est-tu tout, hein, mais skiantel est, sûr. Hag ur zonj mad meus nozvez, me oa barger, hag de stol meus gwelet mez, ur pezmel goulou, quoi. On me dit, oh, martreze, ze stand deus un tual, quoi. Hag nebeut amzer daoude, meus gwelet a Loire, o sevel diouz an douar. Mais spontus, kemen a goulou a gati, quoi. Hein. Mais jamais moi gwelet a Loire ken brao, quoi. Bonjour. Bonjour. Vous connaissez la boutique déjà? Du tout, je ne connais pas la boutique et je suis émerveillée. Les couleurs qu'il y a là, elles sont naturelles? Oui, les couleurs sont absolument naturelles. La lune, ça me permet d'avoir de la lumière, c'est mon flash, qui va me permettre de bleuir le ciel. Ça surprend parce qu'on ne le voit pas, mais de même que le soleil rend le ciel bleu, la lune rend le ciel bleu en pleine nuit. Et donc ce ciel bleu va pouvoir créer le contraste. Et raisonnant par l'absurde, si ça c'était le soleil ici, ça poserait un problème parce qu'il y aurait un soleil en trop et il y aurait surtout des étoiles en trop. Donc il s'agit ici de la lune, de Concarneau, des étoiles, et on voit au loin Trévignon, des îles, des choses comme ça. Et quand la lune est suffisamment haute comme ici, sa lumière blanche va éclairer les nuages, comme elle avait ici éclairé dans mon dos, elle avait éclairé la place de Locronan. Dud gwechal a noean d'avoir la noz, le pegen dud a grede bars nerzioù dreiz douarel, nerzioù ar bedal, a paiez d'avoir da noz a peve lo argan da skouer, an traoù deus ar pemde a zo distresset un tamm, pegur ar goulou zo dizavel, ne ket goulou an eol ave goel, me goulou a loar. E haup lavar, ave distresset tout a pez zo en dro dit a vechou, e kol en o hent. Setu e oan karboulet hag e plan eve lavar lutinet. Lutinet a zo gwalz kler da lavar edeo kouriket pel lutinet a zo da bakar a hanout. Giz ma ve paket a pokez den hag az eve kolet gantan petra man eski an vad a mechans ne vo ket lammet diganta e vu eka. Gapiou gant kanerezet noz dam jonge liam hag a zo ez da gompren e brezonek etre al loar gant, da la var edeo o loar lan met kan a zo giz gwen lufre, gwen gant ar sklerigen, hag kanerez et noz da la var edeo a re a zo von da gant gwen a liserioù aze ar ganerez a ve liam met den enni
Kouls an dour a liu gwen hag ar vue. A loar hag an dour ave lian met a li estre e barz eus faltazi an dud. Ja, alors gant nizo ober sonj ober stage di war ben a Loire. Ja. Penaos a liam met zo etre an douar hag a Loire. Ah bah tiens, c'est le tabac, Christian. Christian. C'est le tabac. Ah bah ja, istre. Istre, c'est au reste. C'est urman zo unan... Ja, ba zo an bein, ba am zo diou peda. Mais vacho zo lant. Mais zo liam etre an istre hag a Loire. Ah ja, rest istre, gish sterden mour, a gish kisten mour. Bav kan Loire, bav nevez amza, batom vacho bav non, mais c'est tout nevez amza, avril à peu près. Hen raouiou. Han raouiou, ma me a matrez ma sklerach dour, ma sklerach mams pa nous, seto nicht zo un tad a zo mam, seto han zo ka o moyen vi 2 million ouiou bain. Pa vi an Mourbraz e neuze ez a en peller. Ba ya Mourbraz hag bava kan Loire, Loire gant, ma sklerach sur ban dour, seto han wer la baaz na fai ou ouiou. 2 million ouiz o bers o et kuit chom kin matrez dek pe kan per. Pe sa han a la pousse da, Jean-Yves? Sourouhanet. Sourouhanet. Ja. Vraiment, ve ato var ar veven e tre ar mour hag an drezen. A ve ar bouet vito. Ja, ben set pegen tos dedai. Ben ket pa nio. Est-ce de rendre trouz une tormite? Ja, mais pesagon e chom difif. Ja. Pa ve antre ar mour o vont igelor e esor deo. Evel on a ar bouet o ton varvel tamm a goudeze pa teu endro a lano e profiton nuet deus ar marese vid mont deus iskluz a mestra klas bouet a zo skuizus. An alon ket chom pande na pa noz da glas bouet. Setu pez a ra daou vare mestra a bouez deo da go bouet. Setu a la bousset a war deus roud al Loire, ma fin. An dreiz giz ur sort o rolaj di a barz, giz vel arret. An rolaj di a barz, met dreiz dreiz un strat. N'allons ket len ar journal. Non. Sant a reon traoù deus an natur. Hag a lusk a Loire evito a zo o lusk dio ue vit nom vaga. Vichambeo. Bon, te war eve lusket ar mour ue gant ar mareou hag ar mareou gant lusk a Loire. Evet just, ya, tout draz o liamet. Setu penaos ya amareou. Den anur zo e tre a Loire hag an douar. Krohen an douar ni distum. Amareou deus narraz. A houblat Loire douar ne troeket bar reiz an douar, met tos deus krohen an douar. A ners centrifugel, a digas d'an douar, ners a vet distum a krohen nive, hag a evel just a mor. Setu a hema amare kanta, izelvor. Proer varler, an douar neus troet. Setu ama nuelvor, me proer varler zo mareal. A penons te amarese, dam d'an ners var skuil giz velard, a ners centrifugel, ma peus ron, deus a houblat Loire, douar, tro-dro d'an neol. Hag vechou ve mareou gwasor an tammik d'an neol. Ma va reon a Loire, an douar, na an neol. Ran amzerioù zo liamet gant al Loire, pegur kempoeza a a Loire a el an douar. A ra ran triv an ugenderez ouz an ekliptik, hag an ALC a chom stabil.
Ma VGKB à Loire, et VGB au Francige la Mur, avec VGB 10, évidemment vu, escregi, VGKB Random Zeriou Reis, avec VGB 10, évite Garnedique, c'est un vieux, Givé, évite écres, pas de Random Zeriou. Apes avelon nekedet dre son antar et très à Loire Gornec à Nanterloire. Et essor d'avelet torresenado à Loire, à Crateriou, pavé goulou en éol au temps des agostes, skedou à Crateriou, skedou à Meneiou, à son merket mur, kals brauer d'avelet. Mort en encaden. Mort à Froisaden, mort en hectare. Il veut une d'embras de mort à Sulder. Madame Jean, j'ai vu l'air ma diskenet Apollo Annick. Kitchen zo trirater, zo on vid Théophile, Cyril, à Catherine. Ma Chater Copernic, un des en ini bravor var Loire. Askeud va Loire a Founs, et d'honneur, chancharantrau. C'est-tu vitres ringalac à Mercou, ne ce que voyen de jambes de Roirie à Gachayen, drazo, tomit ive vi dal change, tomit de spèce mom, ive, à liom et trésom, et triandoua, un triandut à Galoire, quoi. Rosmonodo ne songe de an douar de velnei ken bientrei dawe justement dal change a ma vue quoi. Hag dawe dom ben ho ab drabenaket vi non pas loskenei mondagol quoi. Même gwelet kalskeden ou de an douar tenet de a rapsulen Apollo. Sao douar ma person lave van douar sao eol mais am sao douar quoi. Trazo brautrei quoi de ville quoi. Trazo brautrei, c'est tu. Enfin donc que l'ardor mais sur war et on dra iskistrei quoi, drei sorninel quoi, drei sorninel quoi. Ah mais michbe Juan devait enovlas ma posron sur war michbe on mais oh bah vi chassé mais michbe Juan devait enovlas ben devait l'nrase quoi. An douar an ket kalzadra barz an egor. Hag ive, hag an zo buez, perak a penaos ebe krouet ar buez an man, mais perak ne veche ket el aral, vel just. Zo goulennou a ron sambles o kroui bedou. Duz an noz, din don a Loire, din don a steret. Desket an eus ur berntraoù war a Loar hag emañ bremañ e Kreisbourg Gwezek evit kloza an abadenn, setu echu bali breiz e brorouzik. Hag emañ dija e mis kerzu a setu vakañsoù nedelek o tosta tranquillik. Kinniget e vodor souezadennoù, tresadennoù beo evit ar vugale a peadra d'ad levet brezonek var France Tri Breiz e pat prantat ar gwelioù. Ad kavout arim ac'hanor e penkenta mis genver morbihan an tolman koste gwenet. A bremañ emañ mo vont da gimiadi gant ur strolla deus ar vro hag a zo sanset an avezet dre ar bed a bez. E ya ar strolat The Walkie Jugs a zo betrech en ur genstrivadeg blues e Memphis mar plij. Oh e ben digredus an brai. Ken var gwelet mignonnet poko trouz, ken avo. Build me a highway straight through my home. The faster the better, make it wide and long, so I can get out of it when the works are done. I'm gonna leave your dirty business alone. You and your dirty business alone.
up my past now and throw it on the road. Cut down the trees and make sure nothing else can grow. Knock down my prison and let me on the run. I'm gonna leave your dirty business alone. You and your dirty business alone. Where I can hide. I'm gonna leave your dirty business alone. I'm gonna sail out to the house where the sun shines all the time. I'm gonna leave your dirty business alone. I'm gonna climb some mountaintop, living down there on my crop. I'm gonna leave your dirty business alone. You and your dirty business alone. You and your dirty business alone. Concrete and tar. See if I can now when I'm in my car. Take all you please, I can tell now if I